Kekeltsjes fertriet. Op in moaie simmerske dei rinne Bear Boeloe en Janny de Poes troch de tún. Wat in waar, hè? Hearlik! Kinst de hiele dei wol bûten boartsje. Miauw, krekt. Moai wat omskarrelje. Hjir en dêr is in mûske snippe. Ja, wat gjolt dêr sa lûd? Hearren en sjen fergjit je. Oh, it is Kekeltsje de hin. Myn pikebern, myn pikje. Gûlt se lûd kekeljend. Bear Boeloe snapt der neat fan. Mar Kekeltsje bedoel ik. Wêrom moatsto sa gûle? Myn pykje, myn berntsje. No, as it hjir sa moat, gean ik op hûs oan, hear. Soest dy skam, ja witst noch sa. Mar Kekeltsje wol wol graach kwyt wêrom't se sa raze en roppe moat. Myn pykje, se hawwe har ophelle. No ja, om har fet te mesten. De hinnemesterij. Opsluten sit se. En dêrnei, as se grau en fet is. En se begjint wer freeslik te gûlen. Bear Boeloe skrikt der slim fan. Mar Kekeltsje, jim wienen dochs altyd frije hinnen? Jim koene dwaan wat jim woene. Hoe kin se Pykje no samar ophelle hawwe? Dat wit Kekeltsje net. Ik soe it net witte, Bear Boeloe. Ik wit allinne mar dat ik myn pikebern werom ha wol. No, dêr is Bear Boeloe it fansels mei iens. En ek Janny, dy't dochs stikem meiharke hat, fynt it allegearre hiel slim. Miauw, wat slim. Je moatte der dochs net oer tinke. Earme keakeltsje. Oh, tok, tok, wat moatte wy dwaan? Ja, krekt. Wy moatte wat dwaan. Mar wat? Suchtet Bear Boeloe no ek. En hy tinkt oan Pykje mei har bliere laits. Oh, ik, ik moat Sipke mar ophelje. Ja, we moatte Pykje werombringe. No, no, Sipke wit wol rie. Hoopje ik. Oh, earme Pykje. Oh, Yn himsels pratend rint Bear Boeloe nei Sipke syn wein. En hoe't dit fierder moat? Moarn mar ôfwachtsje. En foar aanst lekker sliepe.